In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. My dear good children and good youth. म्हज्या मोगाच्या बऱ्या भुरग्यानो आनी बऱ्या युवा जाणांनो, So it is a Sunday time, आयचो दीस जावन आसा आयतार असो, and it is the day of the Lord. आयचो दीस जावन आसा धन्य देव असो. And today आज we celebrate आमी आचरण करता the feast of the most holy body and blood of Jesus Christ. जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रक्ताची दाबाजीक परब. It is called the Corpus Christi, हाका आमी कॉर्पुस क्रिस्ती म्हणटा, where we honor Jesus in the blessed sacrament. जेजूक आमी पवित्र साक्रामेंतांत आराधन करता. So now you have gathered together here आता आमी सर्व ह्या वेळा संगता जमल्या to praise the Lord, देवाक अर्गां दिवंक, to bless the Lord, ताका वाखाणूंक to worship the Lord, आनी ताका आराधन करूंक and to see Him as He is. आनी ताका जो कसो तसो आसा तें पळोवंक. So come, येया. and as you come, आनी आमी येता आसतना bring all your prayers and petitions to the Lord. आमचे सगळे विनवणे आनी सर्व आमचे ते संवाताचे मुखार हाडया. All your people at home, आनी तुमची सगळी मनशां घरा आसची. pray for all the priests, सगळ्या येजकां पासत मागा pray for all your intentions, आनी सगळे तांच्या विनवण्या पासत मागा. that truly we will see the Lord, आनी खरेंच आमी धन्याक पळयतल्या experience His living and loving presence. आनी ताचे मोगाचे आनी जिविताचे हजरपण आमी भोगया. Come, let us worship Him. आतां आमी ताका आराधन करया. येया. Living waters flow on, sweep away my pain, bring your healing to my heart, help me love once again. Living waters flow on, sweep away my pain, bring your healing to my heart, help me love once again. Cares and worries get me down, fear of failure fills my day. When I'm lost and all alone, help me, Lord, to find your way. People knocking at my door, strangers seeking love and care. Never let me turn them down. Show me gently how to share. Children come into my life with your laughter and your song. When will I become like them? Teach me, Lord, to sing along. Living waters flow on, sweep away my pain, bring your healing to my heart, help me love once again. Living waters flow on, sweep away my pain, bring your healing to my heart, help me love once again. Jesus, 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 Jesus.
My dear good children and good youth, म्हज्या मोगाच्या बऱ्या भुरग्यानो आनी बऱ्या युवजनांनो, praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Today's promise that God makes to us is आयच्या दिसाची बसावणी देव आमकां करता ती Psalm 63 verses 8. किर्तनांत 60 आणि 3 अध्याय 8वी ओळ. My soul clings to you, म्हजो आत्मो तुका लागून रावला, your right hand upholds me. तुजो उजवो हात म्हाका सांबाळता. Here God is promising us, देव आमकां बसावणी दिता, telling us सांगता that if you cling to me, म्हाका लागून रावल्यार I will uphold you. हांव तुका म्हज्या उजव्या हातान सांबाळता. I remember something happened in my life. म्हज्या जिवितांत जाल्ले हे घडीत म्हाका उडास येता. There was one dog, एक पेटो आसलो and I used to always hit him with a stone. आनी ताका हांव केदळाय फातरांत मारतलो. He did not do me any harm, ताणें म्हाका कसलेच बाधक करूंक but नातलें, I would just hit him. पूण हांव ताका सदांच मारतलो. And one day, आनी एका दिसा he turned back तो म्हाका घुवन रावलो and he showed his teeth. आनी ताचे दांत म्हाका ताणें दाखयले He was about to bite me. आनी तो म्हाका साबूंक He आयलो came close to me, आनी तो म्हाज्या लागीं आयलो and I shouted. आनी हांवें व्हडल्यान बोब मारली. And there I found someone catching hold of me. आनी तेन्ना म्हाका कोणी एकल्यान धरलो अनुभव जालो. And that was the greatest moment of my life. आनी थंय जावन आसली एक वर्तो वेळ म्हज्या जिविताचो. So this is what our God is. तो जावन आसा आमचो देव. So when we cling to Him, जेन्ना आमी ताका लागून रावता, when we come close to Him, जेन्ना आमी ताका लागीं येता, He upholds us, तो आमकां ताच्या उजव्या हातान सांबाळटा. especially in our moments of sorrows, आनी जेन्ना आमच्या जिवितांत दुखेच्या घडये, in the moments of our difficulties, आमच्या कश्टाच्या जिवितांत in the moments of our temptations, आनी आमच्या ताळणेच्या वेळार, in the moments of our depressions. आमच्या डिप्रेशनाच्या वेळार Remember उडास दवरा, that Jesus is there. जेजू आमचे सांगात Turn आसा. to Him, ताका उलो मारया, cling to Him, ताका लागून रावया. and that is what we can do in the Eucharist. आनी जे तेंच आमकां येवकारिस्तांत करूंक जाता. In the sacrament of the Eucharist, ह्या साक्रामेंतांत the Jesus is really truly present. जेजू खरोच हजर आसा. And this is the feast we celebrate today. आनी हेंच फेस्त आमी आज आचरण करता. And this real presence of Jesus आनी हो खरो जेजूची ही हजरपण happens every day, सदांच जाता every hour, आनी सदांच वेळा every mass, सक्कड पवित्र साक्रामेंताच्या मिसांत every adoration. आनी सगळ्या पवित्र साक्रामेंताच्या And आराधनांत you see Jesus here. आनी जेजूक आमी मुखामुखी पळयता. So come, येया, cling to Him, ताका लागून रावया, catch hold of Him, ताका धरया, don't leave Him. ताका सोडून सोडचे नाका. Jesus wants you to be like that. जेजू तुका तशें जावंकच आशेता. Remember how we cling to our mothers, चिंता आमी कशें आमी आमच्या आवयक how we लागून cling to रावता, our fathers, आमी कशें आमच्या बापायक लागून रावता, how we cling to our loved ones. कशें आमी आमच्या मोगाच्यांक लागून रावता. So Jesus is here. जेजू हांगासर आसा. Come. येया, Now today, आयच्या दिसा just spread your hand this way तुमचे हात उक्ते करून दवरा and remember Jesus Christ. आनी जेजूचो उडास करा. Look at the picture here behind you. ते पिंतूर आमच्या पाटी आसा ते आमी पळया. Jesus is spreading His hand. जेजू ताचे हात विस्तारून धरता. Wants you to come to Him. तो तुमकां ताच्या लागीं आपोवन He आसा. wants to embrace you. तो तुमकां लागून रावंक आशेता. So come. येया, Come to Jesus. जेजू कडेन येवया. With whatever you are, तूं कसोय आसूं दी, with whatever sins you are committed, तुजे कसलेय पातक आसूं दी, Jesus wants to uphold you. जेजू तुका लागून रावंक Lift you आशेता. up. तो तुज्या उजव्या हातान तुका सांबाळता आनी As तुका you उखलून come धरता. together, आतां आमी तुजे संगत येता bring your आसतना parents along. तुज्या आवय बापायक जेजू Bring लागीं your हाड. friends along. तुज्या इश्टांक जेजू लागीं हाड. Bring all those people who need Jesus जे कोणाक जेजूची गरज आसा ताका आमी हाडून येवया. and tell Jesus, आनी जेजूक सांगया, deliver us, आमकां वायटांतले निवार, uphold us. आमकां धर.
So we pray. आम्ही मागया. Say hallelujah, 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 Hallelujah. hallelujah. Praise the Lord. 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 Sacrament most holy, oh sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Sacrament most holy, oh sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Sacrament most holy, oh sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. So, my dear good children and good youth, म्हज्या मोगाच्या बऱ्या भुरग्यानो आनी बऱ्या युवा जाणांनो, I hope and pray that you are fine. हांव मागतां की तुमी बरीं आसाव म्हणून, And surely you will be fine. आनी तुमी खंडीत बरीं जातल्यात, Because Jesus loves you. कित्याक जेजू तुमचो मोग करता. Jesus loves you in the sacrament. जेजू सक्रामेंताचो जेजू तुमचो मोग करता. And the sacrament you are carrying every day. आनी तुमी सक्रामेंत सदांच तुमचे थंय घेवन वेतात. And so the homework for you today आनी is आयचे होमवर्क जावन आसा John chapter 6 verses 54 to 57. जुवांचो वांजेल 6 अवस्वर वळ 50 आनी 4 थावन 50 आनी 7 म्हणसर. And so Jesus said to them, Amen, Amen, I say to you, unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you will not have life in you. Whoever eats my flesh and drinks my blood has eternal life, and I will raise him up on the last day. For my flesh is true food, and my blood is true drink. Whoever eats my flesh and drinks my blood abides in me, and I in him. जुवांचो वांजेल वळ 6 अवस्वर 6 वळ 50 आनी 4 थावन 50 आनी 7 सांगता, जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय ससनोचो जीव आसा, आनी निमाण्या दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवण. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. So if you want Jesus to live in you, जेजूक तुमच्या जिवितांत जियोंक तुमी जायजे जाल्यार cling to him, ताका लागून रावा, hold him, ताका धरा adore him, आनी ताका आराधन करा, love him, ताका ताचो मोग करा, and Jesus will uphold you. आनी जेजू तुमकां आपल्या उजव्या हातान धरता. So wish you a very happy feast आनी तुमकां बरें फेस्त हांव मागतां of the most blessed body and blood, the most holy body and blood of Jesus Christ. जेजूच्या कुडी आनी रक्ताचे ह्या महादावाजीक परबेचो फेस्त Corpus Christi. कॉर्पस क्रिस्ती. So have a good, beautiful and God-filled day. आज हो बरो सोबीत तशेंच देवाच्या कृपेन बरलो दीस तुमचो जावं दी. God bless you. देव तुमकां आशिर्वाद करूं. ओंकार पळटा उलयतां. म्हजो पूत दुबय विजिटींग विजा गेल्ल्या टायमार काम मेळूंतलें, त्या खातीर हांवें प्रकाश तांच्या प्रेयर ग्रुपा कडेन मागोवंक सांगलें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हांव सदांय रिपीट करतलें. तशें रिपीट करता करतना म्हाका आजत बरयलें म्हज्या पुताक काम मेळ्ळें म्हणून.
येते व्हडले म्हज्या कडल्या देवाक हांव अर्घां दितां आनी ब्रदर प्रकाश ताच्या एन्टायर टिमाक खातीर हांव देव बरें करतलो ताजे बद्दल सदांच मागतां. थँक्यू जिजस, प्रेज जिजस, हालेलुया.